How to install HP SmartTank 580. If you done search, makikita mo yung all-in-one printer. Click mo lang yan. And then click the choose different OS. And pagkatapos, dyan sa operating system, click mo yung Windows. Then sa version, click mo lang yung Windows 11. And then update. Click all softwares and drivers. Scroll down, and makikita mo yung driver universal scan driver. And then basic drivers 11. And then yung plus. Tapos click mo yung downloads. Hintayin lang natin saglit, and then yan na po yung na-download natin. And open file. And then pagkatapos, yan na po extracting. Extract na siya, hintayin lang natin. And then yan. Yes lang natin, click yung yes. Loading yan. Tapos, continue. Tapos, yes. Click mo yung yes. And then, continue. Then, click natin yung dalawang box. Tapos, next. Tapos, hintayin lang natin yung kulay green na mapuno yung box. Pagkatapos, click natin yung manual setup. Then, next natin. Tapos yung USB. Kasi magamit tayo ng USB. USB. Tapos, next natin. And then, continue the installation. Then, next. Then, finish. Yan, mag-try tayo ng isa. Print natin. Yan. Yan na po na HP SmartTank. Naka-install mo siya sa PC natin. Then, try natin i-print. Ayan po. Nagpiprint na po siya. Yan lang po. And, pasensya na po sa video, Lord. And yan na po. Thank you for watching.